Lamsogo Kok Khorang ni Kokborok Koktwma ang nolai baksa tongo shobdom tini ni Koktwma bubak rok ungkha sangrang shala hastani montri okra tudani samung butang no tui juda juda naikhongni tang butang bai kok lam pandawa chukha tuda tang butang go tangi tongmani nokni samung butangni samung rok dati dodra khae painani bagai hnai shalakya Srang sala bubagara prodor kisu de Burma Bisramganj Primary Health Center ro thangai naikhate bai thangni yakte loko hamkraini bagai hospital o kaine oxygen concentrator ya pharka Rak sala khoi monai sharawo bihik busai bathar jakmani pati mungni koksilta jagnai Sati Ranjan de Burma ni kotok sokjar mangkthi mankha sangrong sala khoi monai sharani rabat bagano Sidai thanani police Simla RK parani khoroksa siklano romkha romjaknai ni mung Biplop de Burma ATM hacker hakang jamburkan khari thangmani case bai gorongjak hwnui chongui Koktwma Sangrong sala jotonbari korbuk amsaini lukurok lama kasolai khadumani phunuk laikya jung pherangtei tuini jungjal nungjaknai ti kahaman thoge angmani bagai o jungjalni yakkagnani bagai lamao tongkosong lukurok kuthumlai hapangni thani o jungjal katiwi thiti manani bagai borokni o sanmung Larsimura Madhav Tilani amsaini Molin Silni nogo mankha 170 kg sidi karan Bisalgor thanani police Koktwma koksilcha jagnai Molin Sil tabu kharjak tini ni Kokborok Koktwma ron paikha norok sayoi nai tongdi Kok Khorang